Yung punta kayo sa Facebook apps. Yan, puntahan yung Facebook apps. Click nyo, hold nyo ng mga 3 seconds, tapos punta kayo sa app info. Tapos click nyo yung open by default. Yan, click nyo. Tapos i-off nyo yan yung supported links, open supported links, off nyo yan. Tapos punta kayo sa Google Chrome, search nyo Facebook nyo, tapos pindutin nyo yung 3 dots sa taas, tapos i-stop site nyo, lagyan nyo yung Facebook nyo, yan. Tapos click nyo yung profile page nyo sa gilid, punta kayo sa page nyo na gusto nyong baguhin. Yan. Tapos click nyo ulit yung profile nyo, tapos punta kayo sa setting and privacy. Yan. Click setup. Pagkatapos yung click setup, click page setup naman. Tapos hanapin nyo yung name. Yan, click nyo yung name nyo. Tapos makikita nyo dyan yung URL link nyo. Click nyo yung edit. Yan, tapos edit nyo na kung anong gusto nyong baguhin dyan na pangalan. Baguhin nyo na yung pangalan nyo. Ang gusto nyong ilagay. Yan, sample na ito. Yung pag okay na yung binago yung pangalan, save and change nyo na. Pindutin yung save. Yan. Yan, okay na yan. Tapos check nyo ulit, balik ulit kayo doon sa name, page setup, tapos name. Check nyo kung nabago yung URL name nyo, yung link. O yan, successful na. Ibig sabihin okay na yan guys. Maraming salamat.